AHAHAHA AHAHAHA Ciao a tutti ragazzi, ciao a tutti e ragazzi, siamo qui per un nuovo video con i WANS Quest'oggi bomberoni, nuovo episodio su Fall Guys Perché? Eh... Sempre Allora, oggi faremo un video a penitenze, ossia No, come a penitenze A penitenze, vecchio, tanto per cambiare Lui ha detto, venite a fare un video con me su Fall Guys, tranquillo A penitenze Giocheremo con mouse e tastiera Pure Prendere tutto il più difficile Faremo un round a testa Chi si qualificherà sarà immuno alla penitenza Chi invece non passerà, dovrà farla Mi raccomando bomberoni, se volete un nuovo video, penitenze 25.000 mi piace, iscrivetevi al canale Attivate la campanellina Naturalmente non l'abbiamo detto, iscrivetevi anche al canale degli WANS Allora, fatti beccare qua vicino dalla pala No, fra, perché tu mi fai perdere, io non voglio fare la penitenza Dai, dai, guardala avanti No, ma questo... Oh, lo vado a scuola Guarda quello come se l'è andato via Guarda quello come sta glicciando Guarda quello come sta glicciando Guarda quello come sta glicciando Dove, dove Quello verde, quello verde Però ma sono stravanti Vai, vai, vai Oh, sei partito un botto di bambino Sali qui, sali qui No, graba, graba, graba Graba, graba Ma come si graba questo gioco? Così, minimo Graba Graba Vabbè, vabbè Attendo la pala Ma è diventato un pro-ezek Sì, sì, infatti sei visto Vabbè che roba Guarda, guarda, guarda OOOOOO Ho glicciato vecchio Ma Ron Urgarm Ma che è sto qua? Vai, vai, corri, corri È un Gollum Ma mia che palata in bocca hai preso Stai facendo una gran partita Sicuramente non perderai Se ne qualificano No dai, oh, raga Sto volando Ma come dai buttarti così a fare i backflip? Vado dritto? Vai dritto, vai dritto Vai, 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 vai Oh, che fortuna Tu sei, tu sei l'eroe delle pale Guarda, guarda Ma come fai? Ma come fai a dirmi vai dritto Se prendo la pala dritto Fratellini Come fai a prendere due volte su due la pala? Fra, se prendi la terza pala Fai doppia benitenza te lo dico Guarda, eh Dai, oh Ma come faccio a non prendere la pala, oh? Vai dritto Oh, guarda che bello Ma fra, ma sono ultimo Dai, dai, fra Eh, non ce la faccio 31 È finito 32, 33 Dai, corri, corri Guarda Che scandalo No, raga, giuro, non lo faccio a posto Non riesco a capire come faccio a passarli Quando cavolo godo Allora, prendi la telecamera E tu vieni con me Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni In cucina con te Ma perché mi vengono in mente i video così? Perché? Ma no, perché poi io Non lo devo aspettare che sti due biribongoli Mi toccherò il biribongo mentre giocano No, dai, dai Però il ketchup Dai, che schifo, ma Allora Eh, guarda Oh, allora Vai, vai, vai Vai, vai Più mi becchi, più verso No, basta, basta No, no, no No, no No, no Che schifo, bra Sono due sorse Così impari a beccare un testo Porca troia E io ti stavo dicendo Più mi becchi, più verso No, no Ma sei matto? Se lo bevi tutto? No, no Fra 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 Io ne bevo un goccio No, no, no Cioè, me ne metti poco di cazzo Due sorse belli grossi No, no No, no Non voglio avere la cagarella a spruzzo Che schifo, ragazzi Guarda qua, guarda qua No, dai, fra Due bei sorse Non ci credi Eh, zio, io ti riprendo ma non so Riprendo io Riprendo io, riprendo io Ragazzi, ragazzi, che mi viene il vomito Io ti vogliamo ancora vedere, fra Oh, fra mi viene il vomito Dai, dai, zio Fra, no, mi hai preso in testa? Facevi il fenomeno Due, due sorse grossi Vai Madonna mia, che puzzo No, no, no Io non ci pensi Oh, l'ha versato No, no, no L'ha versato L'ha versato C'è il latte E il ketchup L'ho visto che versava Mentre riprendeva te Bevi, bevi Due, due, due Uno No, no L'altro grosso Fra, stai versando tutto Grosso, grosso No, è bevibile Fra, riempi la bocca e ingoia Chiuditi il naso Vai, riempi Bello Oh, mio Dio Ma Tube, che hai? La puzza di quel che Oh, mio Dio Minchia, raga, ma avete fatto alzio lo stomaco Signori, secondo round Adesso è il turno di Fratello Martello Tube Il pro Degli ones Su Fall Guys Esatto E' un gioco in cui è forte Perché non si spara e non si va altro Bene, ragazzi Che roba che c'ho addosso È stato buono, eh Era buono Ti ho fatto un milkshake spettacolare Vai, vai, vai Guarda Ultimo Ma perché cammina storto Tube Eh, perché te l'ho detto che faccio schifo a sto gioco No, ma in verità è lui che lo controlla Guarda come è forte Guardalo, Fra, ma fa sbattuto No, Fra, ma fa sbattuto No, Fra, ma fa sbattuto No, Fra Oh, fatti sei seduto sulla palla No, Fra, mi so Ma ha fatto sbattuto il... Come si chiama? Il tallone No, il tallone Porco d'ho preso il palo Mamma mia, Fra che c***o male Non me la faccio No, fa sbattuto Vai, che ce la fai Vai, che sei infortunato Ah Che c***o Ma che mezzi fa, oh Ma cosa so sti mezzi Ah, eh, dai, raga, però Dai, però Pallina Dai, raga No, a me Io sto sudando Io sto sudando, Fra No, no, no Vai, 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 vai No, no, ti scarichiamo, vai Vai Tube Vai Tube Non lo fare, non lo fare Oh, guarda, ma che belle spalle Che ha, che belle palle Vai, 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 vai Vai Tube, corri No, no, non lo fare Vai, vai, vai Non lo fare No, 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 no Ma come? Mi ha staccato la testiera, raga Ma come ho fatto? L'ho staccata Mangia Puoi staccarmi quello che vuoi, Fra Io vinto Adesso tocca a Tecnoid Tuber, che ti è rimasto immune Incredibile Oh, raga, però Però io Però io prima, guarda Ti faccio un piano io prima No No No, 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 no Però così No, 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 no Però così Io, oh, io non vi toccavo Dai Guarda che non vi toccavo Esq Vai, però Esqno Vale tutto, ma Esqno Questa è la prima volta che gioco questo mini gioco Eh, ho capito E' bello questo Grazie che mi hai fatto andare avanti di brutto No, no, Esqno Io Asq non ve l'ho mai toccato Oh Ragazzi, scrivetemi sotto nei commenti qualcosa Perché sarei obrigado Fagliela pagare Un'altra roba che fa male Non fa male questo alzato No, quello fa male Non fa nulla, vi riprodo Fran, quello fa male Ascolta, mi hai fatto bene lo schivo prima Allora, vai contro la parete Adesso, ragazzi, scaricheremo tutti questi caricatori sul corpo di tecnologo No, Fran, quella roba fa malissimo No, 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 stai più lontano Quasi un metro o sei Ah, Fran, vai là in fondo Ma non va Non fa modo che si dice panno Non fa male Dai, no, sei No, no, no Vai, vai, vai Vai, vai Vieni giù che hai finito il caricatore Raga però fa troppo male sto coso Guarda non c'è neanche un segno smettila Però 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 fa male Ti piace Allora signori un round a testo l'abbiamo completato L'unico che potrebbe riprovare lui Allora tu vedi in questo round tu vinci E che noi ti regalerà 5 skin su Ma perché io? Ma regalagli a te il tuo video Ma tu come hai chiesto di fare sto video? Ma no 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 io non ti ho chiesto niente No dai no no Dai Esk no dai Ma tagli a mano Ma tagli a mano Rimane proprio la Esk bravo Guarda fai prima star qua per fare la penitenza Tu o me prima ridevi Oh se recuperi adesso sei un fenomeno Se recuperi adesso sei veramente un fenomeno Non ti faccio più Esk No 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 eh Z Cosa oh Eh Z Ma ne sono fatti io dimmi No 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 dai Eh no Ho starnutito bravo Ho starnutito Allora ragazzi Io ce l'ho a te Lo facciamo volare in pichino Eh appunto Oh che fa freddo eh Eh appunto Oh prima c'era il sole fra te guarda dentro Tube Abbiamo la penitenza Tube Vado che fa freddo E non vogliamo No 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 tranquillo Lo che devi fare E andare in acqua Metterti tipo così al bordo Far bagnare i capelli E dire oh sono una sirena Capito quello che devi fare Semplice Però Però devi gridare Sono una sirena Cosa fai Ho capito fra Ma cosa Che cosa Dico io Allora ti spiego com'è che devi fare La testa E poi fai così Però devi fare l'arco in cielo con l'acqua E dire sono una sirena Capito Capito Tube Guarda sto con te Così se ti guarda tienimi Così se ti tuffi Vola anche lui Esatto volo anche io con te Capito Ma cos'è un animale Ragazzi ci ha raggiunto anche us Ma guarda avanti Non ti faccio niente Io non c'entro nulla Lussa dai levati Vai ma infilate Non ti ho visto Ho fatto lo scatto Non filo E vabbè non ti puoi infilare No Ti puoi infilare Infilo io Pezzo di me Oh franti Sei guardato ovunque Non hai visto me E la cosa bella Che tra 5 minuti Deve andare in live Che tra 5 minuti Le casco Che tra 6 minuti